video kali ini ada seorang pria yang mendengar suara-suara aneh di dapur dan pria ini terkejut setelah mengetahui sumbernya. Ini nyata atau tidak? Mari kita perhatikan sama-sama. Ini kayak ngetuk nih, Cup. Motong-motong kan. Anjir. Bentar. Anjing, goblok. Tah, Cup. Kecil. Ini lihat mukanya jelas banget, Cup. Oh iya benar. Anjir, ini guys muncul di dalam panci ya, guys. Sama anehnya malah disamperin. Kalau saya sih mending nggak usah disamperin ya, sieunnya. Iya, tapi kan ini Cup, si di Penasaran pria ini gitu ya? penasaran, iya. Dan ini guys asli serem banget guys, soalnya ini muncul kepalanya doang di dalam panci. Kayak iklan Magicom tau nggak? Iya. Kosong. Kosong.